Abasolwa uDavid Prinsloo noJohannes Nicholas Stasis bahlela ukuphika amacala okuhlasela okunenhloso yobuhlanga. Sekusabalale umfanekiso wevidiyo yalaba ababili okusolakala ukuthi bashaya uThato Lepinka oneminyaka engama-30 ubudala, balimaza nemoto yakhe. Kodwa inkantolo izwe ukuthi omunye umfanekiso we-CCTV owawuqoshiwe wasuswa ngaphambi kokuba umphenyi awuthole. So ke tshwanetse ke itse be le gore somebody a berekang ka camera happen. When I was about to retrieve it, the person who is operating the cameras was not available. Ngesikhathi befaka isicelo sebheyili, inkantolo yemantshi yasePitoli izwe ukuthi uCarol David Prinsloo wake wathweswa elinye icala lokushaya. Inkantolo ilalele ukuthi uPrinsloo uzoshayeka ephaketheni uma ukuboshwa kwakhe kuqhubeka isikhathi eside. Umshushisi ube esephikisa isicelo sebheyili kulandela ubufakazi bomseshi bokuthi laba bayingxenye yeqembu lesigelekeqe eliphehla udweshu emphakathini. The way ba e tlhalosang ka teng e bontsha hore ba itse gore gang e dangerous. So whether ba ka itse gore ke bona, then family ya bona le bona e tlo ba in danger. That's why ba withdraw. The way they explain, it seems as if they are the people who know that this gang is dangerous. Ummeli wabasolwa uzichithile lezi zinsolo. On your opinion, do you believe these two will actually revoke or take their gang members and start fighting with the community? Imantshi uAubrey Mphahlele isigodlile isinqumo esicelweni sebheyili kuze kube uMasingana wonyaka ozayo.